Bayrok Rohit success nokjotona lamsabo khakao nokjotona kaham kwrwng tongbaini hinui tamno tono tui ranjak mamangpa bola bobrele kedo pantarok tui ran bai sokana pa ta khalai wati phe khalai paika tabuk tam tui sarole agiu ja khajuri agiu khajuri tongma jaka tui sarokta go khajuri ai naro khajuri ai naro tui phai agi keteng tai khumo tui lunani loi tongo tini doi lui malia khum abo ke khum abo khum abo ke denta bo kaijak khum bo kaijak denta bai khum banta bo yang khum satung ni hain thibrai tongbaika ora ke moso kaijak moso abo ke banta rok yang abo hainu khum kasak dan tei lui tongo scenery kuai oro kosoi kaijak abo khum kasakjak abo scenery khum abo khum narikra hai salnai scenery abo ke aloe vera oro ke mui pharai kaijak abo khum moso kaijak orobo sa sari ke kisa kisa tui luo wata watui kri joraba kisa tui maluo kenorok mikheteng rok kaikam dikhen kaimani hi oro tui bisi luna nangya kisa lukan nango oro ke kosoi rok kaijak tei kisa lukan nang ko bairok ko bahai ke kaikhe naitotok khlaikem khum hi abo ekdom naitotok kwchak ungtongo oro sari klaikhe kisa tui lui rwkhe nango hingke phuno kisa lukhe khe bo watui kwrui khe kaham ang tongtai tabok sarik pangjak ang tui lui tongo hingke lubaikha.